Ki te ao hauora iaianei, kei te whakahaere te hapori whānui o Te Matau a Māui i tētahi kaupapa motuhake ko Ngā Tūroro Tōmua te ingoa, kia kaua ai te Rōpū Hauora o Te Matau a Māui e whakakore i tāna ratonga mate huka. Kātahi anō te rōpū hauora rā ka pānui mai i te kōrero e mea ana, kei te whakakore rātou i te ratonga mate huka e kīia nei ko Gypsy, ahakoa ngā kōrero whai hua mō taua ratonga me te tini o ngā tūroro Māori e mate huka ana, e whai oranga ana i taua ratonga rā. Hei tā tētahi o aua tūroro mate huka Māori a Kathleen Media, i mate ōna mātua i te mate huka, ā, mei kore ake taua ratonga, kua mate hoki ko ia. It's life threatening and I don't want to die. I still got little ones coming, grandchildren, and I want to be here for the lot, all of them. I think it's terrible that the government closed them down because there's a lot like me out there that need help. Kei te whakahaerehia he hui tūmatawhānui ki Te Aranga Marae ki Pāharakeke hei te pō nei, ā, ko te heitara ia ka tae atu te mātinitini o ngā tūroro, tākuta, tapuhi, rōpū hauora me ngā rangatira o te hapori ki te whakahē i te katinga o te ratonga mate huka nei. Otirā, kei te haere tō tātou tangata a Pere Wīhongi ki te hui hei te pō nei, ā, hei āpōpō ia whakatakoto ā-miki mai ai i ngā kōrero i puta ake i taua hui.